ungadlali kanjani? Guys, Notawong has agreed, uvumile ukutshata uZwelakhe. Yo, we are happy. Siyavuya, uZwelakhe akavuyi man, ingathi angazilahla. Nalo iswazinyana lakhe wafike walijampa isayini echaza uba uyavuma ukutshata noZwelakhe. So the wedding is on. Lungisani bafazi, nanku umtshato omkhulu kaZwelakhe noMamTawong, umtshato we-country. We cannot wait. Sazi ke indaba kaThemba ibithini, uThemba makasuke endleleni, indaba yakhe iphelile. Ixesha ebenalo walibala kudlala ngalo, so makasuke uZwelakhe angene. Ndinaye umalume angazosibhora ke nguZwelakhe wethu abesenza into eziphantsi apha emenzela into eziphantsi. Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Yo guys, kukho idrama, kukho ishow esandoqala entsha kuMzansi Magic. Igama layo kuthiwa kukwababa. Ndithi nge-episode nje eyi-1 I'm already hooked. Ibindihlalise kwi-edge yesithi nje lena. Ndathi yonke into edlala nge7:30 uqala namhlanje ndiyayikhansela, ndizobukela le. Apha kukho uZwelakhe udibana nogel bathi igama lakhe nguBahumi. First sight, amehlo wabo ayalokha and they already into each other, they fall in love. Ngale mini ke badibana ngayo uba i-birthday kaBahumi. On this day uBahumi wayiphuma esiya kwi-boyfriend yayo. I-boyfriend yayo yayihambile iyosela iyonxila, so ingayihoyanga into ye-birthday yakhe. So uBahumi uyaphuma uya kwi-boyfriend yakhe. Le boyfriend ngowe-7 years, akamhoyanga phofu, akahoyanga kwaloo birthday yakhe. And kuBahumi uyakhalaza uthi yena umhoyile nge-birthday yakhe, bebeflayile baye eCape Town nomenzela izinto, kodwa yena lo Themba kuba i-birthday akayihoyi, kuba zi-graduation akazihoyi, yonke nje into ebalulekileyo ebomini bakhe akayihoyanga lo Themba. So udibana noZwelakhe ke. uZwelakhe ufuna ukumtshata, eqala nje ukumbona uBahumi. First day siwuthetha ngomtshato, whereas ngapha kukho le boyfriend yakhe ye-7 years ingahoyanga nto. Hayi Bahumi, thatha nanku umntu, zithathele lo userious mntakaba, uthi uqala umbona seyithetha ngomtshato, uyeke lo 7 years wakho uchitha ixesha la. uThemba udlalile shem, ukudlalile i-7 years. uThemba bekwenza ithoyi, cimba into yakhe yodlalela. Ngoku eli thoyi selithathiwe ngumntu obonayo uba ivelu ikhona kulo. uZwelakhe ke ileta uyithumele kulo Bahumi, ileta ecela umtshato, and wonke ke umntu ebesurprise. uThemba bekhona naye yocela uxolo kuBahumi ngoba engakhange ayi-enjoye, engakhange amhoye nge-birthday yakhe. Yafika ileta ekhona, ndathi good shot, thank you. Ikhona ke into endingayiqondisisiyo endingayiviyo kumalume, umalume kaZwelakhe. Umalume lo andikho sure dibe nonkosikazi wakhe noba banejelasi or kwenzeka ntoni. I-vibe nje yabo andiyithandisisi when it comes to uZwelakhe, but ke as isitori siye sisiya sizawuyibona uba kutheni, bisukele phi, kutheni le nto le kune-vibe. Yona kune-vibe engekho right eyenziwa ngumalume, and umalume ngoyena mntu umdala ekhayeni. uZwelakhe seyishiyeke nayo laa family, sebeshiyeke nayo. Kuphumelele abantwana bakhe. Xa ndijongile akafuni abantwana baphumelele aba bakabrada wakhe, ingathi ngabantwana bakabrada wakhe ongasekhoyo. Akafuni bona baphumelele, ngabakhe afuna baphumelele, and ngabakhe afuna bathathe ii-businesses ezashiywayo ngumkhulu wabo, meaning ngutata wakhe umalume. Kuthiwa ngumalume kodwa mna xa ndicinga ngokukwethu ngutata, isithiwa ngutata ophakathi or ngutata omdala wabo, kodwa bona bathi ngumalume. I think ngokwesiZulu bathi ngumalume, kodwa yena ngutata omdala or ngutata ophakathi xa ndicinga. Banqwenelela into entle tu ke lo tata, uyabonakala nje nezenzo zakhe naxa ithetha nje ngabo ngathi akabafuni. Si-interesting kakhulu ke esi sitori, bekunana mna ndiyasithanda and nditshilo ndathi ndizasinikeza i-chance. So qho xa sidlala ndizawuzama ukwenza ii-reviews. Stay tuned kule channel ungaphoswa zezo reviews zesi sitori sitsha kwababa.
kuMzansi Magic. Sidlala nge7:30 and wonke umuntu apha endlini apha kumo usithandile, sisibukela nje sonke sibuya sohlala phambi kwe-TV sisibukele. I leave this video here for today. Until next time, thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke. Bye bye.